straight through. Alat. Tang crimping, lan kabel tester. Bahan. Kabel UTP. Konektor RJ45. Langkah kerja. Potong ujung kabel dengan tang crimping atau cutter kurang lebih 2 cm, tidak boleh sampai kabel bagian dalam ikut terputus. Setelah selesai, kemudian kupas. Rapikan kabel yang terpilin dan luruskan. Pastikan tidak ada kabel yang terpotong atau terluka. Urutkan warna kabel sesuai dengan susunan kabel UTP straight berikut. Rapatkan kabel, kemudian potong kabel agar panjangnya sama. Masukkan ujung kabel UTP ke dalam konektor. Masukkan konektor yang sudah terpasang kabel ke salah satu mulut tang crimping yang memiliki bentuk dan ukuran yang cocok dengan konektor RJ45.